Alo Anche, ebze kijena video hibo Q&A podcast shagi bolo jusanya na kumtsi Anche kijena YouTube la subscribe shibze jusajinga na nong shigimti yu shizage doi shigimti pastor hoketo pau YouTube channel lari subscribe shizbu dispensations koangu igjoye Bible study shajinge hibo vejona Bible study zajinge ono Kiwana timdoi YouTuber momshi content creator ko mugicho. Evejo fully Bible study ge. Ono kum tsibela channel channel ngo o tari pau channel lagi tibo subscribe shizbu Bible study shilbenge tibo gabis nong shigim tani. Alo shigimti new pastor allo of platform ni bolona itare shigal ho za bisul bege you channel lagi you subscribers ko ngai itare continue shi nits bene kinjoin pastor motive pa kimji golo nire ikimji akiuye kuchon sahibo gabes chkhleshi kapsalun shikyu enakinu alangwa gemilki gem akchaitu kilala college universities part time town city kushala chikem ko belana ke alutsa ako ki a final la phegam la bepnam julinil bena alutsa bo bisi jange be kumjala bitilani Questions kuto mera jingicho. okay Iga makadi shi podcast ibo ngem la questions bidi selection ngi. Iga questions ato injo ba ni. okay The Bible study shagem welcome tsibela nongula pain Bible tari notebook kipuch and the Bible study shana baya alona ni grashir dishi nong lau pip to zani question atu hi white throne judgment lawyer hamla ve gemi likino hakta shnangyo I Xaluve gem qorika okay white throne judgment lawyer eschatology concern okay hamla ve gemi kin ak chak galo nangyo o Xaluve gemi lo nangyo kucho yes nyuno phugdejona baya pulagi gem pul mugim kumtsa alhuzla ipegne ne de gem pulve gem ko khamuya panung so ku gatha beke banje gatha beke bo khava bi kujo yes na chepani na mtsimsha ayesla gi peswes ne John chapter 5 verse 22 like shepane for the father judged no one but has committed all judgment to the son aye apuye nyung sho judge ke ba ki bo kumtsa nyung khne nyung ga kumtsa Jesus Christo sho ipkuwa shebane ege de nyung na Isaiah sa ke do lopungks le apollo it pleases the Lord to bruise his son on our behalf ege nyung na botina ne ibu First Peter 2:24 line chudon yeah Jesus Christ na pa pimbulo na nyung kanya kung tsama na pulve pula yes yes tibo kikime sarawa yes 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 ege continuation ibolo 24 lage shebane most assuredly I say to you, he who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life and shall not come into judgment, but has passed from the death into life. amen I게 kuchoyes na nyungvula shpyakiye nyungya azapolo na punkemi thakna akhnel hayel na punangitro igem tim kuno Jesu Christo shobkh pulbevakela paye punkithelwage ige hili pass from death into life ishibakye Jesu Christo shobkh bevena paye akhne adam layakhne po akivechona gathabene shakit polona kathalwage vechawage be alhojani nuleshbale ajom kubdila pasana pisivegilo most assuredly kutrone nongvile pin la yes ataibo zapini sunye pasana pivegu zala sakatze baguye ambu jisna ataibo baguye tim kuno paza show pulu and jisu show pulingya na padongye atsa gati bola iloma judgment de loma ibi bagu di bola tim kuto mo pulu mo nangye pulu gumla zaga nge bangye ashigdono Kumsuvena ba, yeah. ono ambu jisna baguye most assuredly kutrono nongvile yes yes Tile pulu gumla timna pulum lagi bakan ono jisna most assuredly yes la dishan igige hibo ikikhle baguye Xaluve gem ko ngue judgment na kawa Bible kikla yes tam bu jisna bangige la yes precisely kokshne pasne vegu doy Xaluve gem ko ngue atsa ka gradi bo kawa
이게무 white throne judgment 이바이고 디볼로 라 Okay. 함라베게미 기교 할베게미 아차가 디볼로 런이 바이고 Atsa kukugha tipo ye kuchoyes nyungno matia akedo kubunga ro shiglana pyo ene dage nyungno Corinth akinyo akedo bunga ro chigi bokolona jana baye kamtsi kine khne ban po li tvr gemi tesolon gakno jana baye khag gemi ge anet kitskavna nyung alona amullon rapture ebu tv na gemi ge 제 불러는 TV 게임이 불모는 TV 게임이 흡투네 시만에 뭐 흡투부 아자 그가부 제 불르 게임 골라 아자 그가 라키 제 아자 그가 빈데교 tipo 학타 보면 이게 뭐 불르 게임이 바노 꿈라 베방이라 아사제 tipo kutus네 비베교 이게 누노 kujoisi 보컬로잖아 봐야 이때 노예 예수 그리스도 불르게 거야 아고마 김태는 암치시바 바네 이거 실트와 efficient 마켓 돌아키야 주죠. 이게 적트 이게 이테르 인기 마 이테르 비보다 구도샤나 바티오 고모바드노가 이게 뭐냐면 김줄마사게 급불미 고모 금츠 키니케보 아자 그가 신정김 아 불베김이 아는고 록다크 흔지 불모베김고 구조에스 키클라노잖아 봐 록다크 흔지 이게 뭐 그만들 그까기 불모김 거는 loktakha mizlakhne ban eternal death eternal punishment epo pulvegem kono dina eternal life paradise jiso longon jenge bi 이게라예 이보 기크는 용놈 증시 바이블 스터디 보러 와기 뭐는 용거 왜 닮아서 유예 아차 그가 할ven규 자그가 디볼에 할ve기 뭐예요 됐다 봐 judgment 지수 쇼시바요노 용쇼디보 할ven규 할문기 judgment 됐고 뭐 겜용 judgment 디보에 아금라 디스펜사tions yes 그때 아금라 기클라나 word 이툴런체 salvation 예데 gift는 좀 템쯤실라 yes 이게 뭐 아금라 기비샤나 바데 reward 그게 reward with judgment 내고는 라 디스펜사tions 디볼로나 지 그동나 confusion 샤제 뭐 데니가 알고 confusion 시서 기자게 이게 니금라 기비샤나 알로나 암락는 게 할면 게 기도기 금스kim 그쪽에 지금 그쪽라에라 하고 이틀 그 꿈가게 줘고 하고 purely gift 해 이네틀 그 모노네 틀 그 뭐게 지스베 주는스 그 고는 할베길라 니영와 암라베고 사마텔류도 노영와 암라베고 이는 구 말바길라 익서 이버 익수 마가오베 벤치고 알로나 디는 바고 블로게 get ya akamla ki video bya Ephesians chapter 2 verse 8 9 10 yes like yes yo video sermon video lo tipo zakpan okay akamla ki video lo nyung halgi mo gem nyung ye alhu ku pukini akpul vechon yes like kupu kinire alo kumsa go ena kapulga pau kumsa go ikamino video la bagide alhu chilna pa yu ye alhu no nyung pa kim hina plus ba ngege we are called to do good works like kong akamla ki dia alhu hayana je ke kono punut thewage na we are born in Christ we become a new creation like 이게 kono nyung punut thewage na akamla ki vi shingyu like 이번엔 일 하여 시와야 많이 알로 해 이게 like 이게 이보 이렇게 다시려 맞아긴 yes 오케이 구다우 퀘션을 로고 구도는 이보고 다 김혜준님 okay 그 불름이 악숙루 할나니 이비 아투고 비터 아카도 비디 아주 지다절로 예바이 규도이 하굴려요고노 쿠속즈부 개비 안게 구멍게샤 살베션에 고노 쿠속즈게 구멍게샤 인정이 디볼로 바이블 베스트만이 1 Peter 4:18 kapulum ko pelanare kitla dibollo confusion nige ilkini confusion chugyo ebo dibo ta ado travel thamna na chigemu kujois nyungno phukthoi gana ba itenu siralono na viveke toy khakulu hiboye sago alono tsiki thana kiye bidane itul kuzgumo igem pulkemi kupukini pa u gift and akapulga pau gift igem nyungya akapul tipo show pul bengyu action tipo pau response ngi getro ige hili
kushehbo hebe bange baye ina no halgepshi agabeb nam ikamla kivkhagela ye de rungo halgi ke togedono yu kukumga ikchokhola ayebu sismu gu zashbane ige nyungno kujoyes sak hejudiana baye amlana ba khabes akshuklu tivengolona ba khabepsi berwagecho ige mo ba sakhavi award khage ige te pakamla khagiza acha e first Peter chapter 4 verse 18 ye kucholo ye Proverbs 11:31 ahole shekha khishela ki pochagi ge cho la ya igala ile ina islaki research ship no pulgi mangye akshukul khalgu bagu saved e bagu first Peter 4:18 lana dina sozo banna cho la yes sozo ibu Proverbs 11:31 da saved e bagu dina shalom banna cho ning ne bo jing ne talma sai la ya akshukul mi akshukul khalo bagu hi boye akoto ne hi agun khalvengi tsa mo bo sukshe dingi za bengi mo de ning chala zanam ishenge shangala ki aluzuk mo shirshia bazas mo ba ala khala yin cheglaina kidlag mo tatan ne khewja ge ina awno pasnel ge ne pa khalo binan thon ka right angala ki kwala ki khilo vi chag ge ina snepel ge ti khalo binan thon ka ti ba ye di khakule boya ashkhal kyu agun khal kyu maya amekhibulo na khalvi kyu di khakul ge ekenin 이게 다 이거 기기면은 이 이냐 힘 거별로 나키 함이가 이볼로 오늘 나 즐겨 중에 저 이게 이거 기분 압축을 할로 에핏 볼로 빈자유에 그 불림이 에바 이게 팀부 righteousness 팀부 attribute calculate 뭐 감나게 줘. 라 이거 the only righteousness that qualifies us is the righteousness of God. yes 공 알로는 게 공나 몸 하고 중요노 you qualify 실게 봐 이게 돼 all who righteousness which will get 봐 yes 이게 악숙을 할로 에피 봐 이게 돼 딩우 아치피가 굴노노 뭐고 알로 아치피가 굴노네 피티 빌랭요 te timlakina baye khakul bu itul kuz kumona ake ye azakikle ye igem ba kumna loksa tipo agam tipo ya khodo kuma noi nia ina khnish ke hono no na khnish ke hono akhnem kuma kujo yeski khle igem diga khne igem akhne aku agi shel bifiget adam vejone ige noina am kujo shigi hono kuma kemo no ina alo pulmona arki vejono khalmo venchepo akshukulo alo pulbu khalgi gejo ashakhalano kichek pe zala 해보 배기 이게 공갈로니 어느 제 병고 요새 kumo hem 악숙을 할게 akshuklo khalke 라 hem 좀 시원시 이냐 이게 뭐 좀 예예배 달바게 농거 배 달라고 뭐 하나 봐요 the next question 해보 기기는 줄랑 simbo golalaki bisakhawe chincha gyem yungkha ge ashlo hayem chu shikaki go nalo hepa ashlo hayem chu pekem ge kemgane ikem tie khakul bu mer gma ko kuchok chono am chosh kemna banaya adyan gibi ke phalan thono akibi mla phalan thono nukum lasigela igemu tie khakul bu itul buz gmuge bu khakul bu tulungi ikamlam cho ga agma sagim tipo ya atkhaw 뭐 예수 그리스도 불외기 위주는 게 이거 길라 그다시 마상교라 오케이 이 금세 질립랑 뭐요 우노듯이 급사가 꼭 칠레 몸시 레스폰스 한게 이게 도는 이냐 이게 뭐 별로래 yes 다 이거 기기면은 걸 questions 하나 봐 any queries 라 이따가 그뉴 이따 인주 할래 아크투 question 나 필리핀 마크도 기니 아로 치기 김노나 바규에 work out your own salvation ipiaiku chalo dia akumlavecho pudu tau khakulu pullo ipiankyo o ktau kyu piankya 이슈는 저 기밀가 있게 언니 뭐 거실라고 그냥 또 거실라 봐요 일단 이제 디스케달라 해디 ke yu kokshile boya nyungo kumtsna bible pha gemrita pide masa kitbona akin atogo bitsin chen akin nyungno video mla si ibo
ini dispension ibo kokshila aktuye ina bible na binisha kyu olke nonom la phema sa kyu tipo ye ningno veta binge buma bo khakul buye buye ye kishpu jisna zwa bu ta kishpu ningla la phele binge igem ning hibo context rona ba ye aluno kunga yekbe luka za kiwake do chisna rom kum kala ke phena ba ye kunga yekbe hula hela jwa ki bu mo shebane ibo ning kum la ning ka ta vi chono itul jamwa igem panagam sa ko nim log le so ta bane kunga yekbe ni mlo alu ane bane ike ning pim pi bo ye sima wingao igem khakul bu tsimu ma mungi bo nlaw alu ane ike to kono ning wa paul le peter ne bikue put on the inner man bane ike alu ye khakul be bo na ning no amlok le ne berbo mlai tha ma sa kyu pula ma sa kyu ban to a sho ko he ko hut bo kyu piamoke ike to kono work out your salvation bani to no work for your salvation shpama for ba kukela kham jam langi bana jam in out inside out shpe kyu ge to na alona alu in survive pa ye kumzum lakh pe ta khe khwa po akbel ko bu gi ne zwa ge ite pling gi do response o shoy shoy ge tipo epkyu cha bang ge work out your own salvation ibagyu chalo tubo clarification lakya itula yu Romans 11:6 romaka do chhe thaka ajo solone bagyu no and if by grace that it is no longer of works okay aul huno kutu vechono nyu khal panye epena bayete akam la vechono la yes otherwise grace is no longer grace akam la vechono pulge bi shana baja alu kutu vechono khal gi tek mo bay akam la samana baja akam la shima kem grace e bagyu ye okam la vechono ebangi bi je yes yes he vejo ipo apostle paul ye akedo chekake ajo zolum zimshe di bobse distinction between grace will work my mix na ba yimana ba grace aba grace work of work ige ite personal vegi do work out your own salvation ba ge hal vegi mi we already have salvation yes la yes yes ni salvation age to work out chilo salvation iba ba ge de sozo ban work out your own sozo la ite philippine mi akedo kini ajo chilgin le de sozo ge mo yes so okay sozo ba ge de healing ani deliverance ani prosperity ani blessing ani la yes ike alona salvation zigia ahui bo khalvegi ki muge in a sense akhnyal na khalve bu kun galo ki bol ki muge kem salvation is a package yeah healing deliverance blessing prosperity la joy ko work out la bagi la alona mlabe khwa kya ikemu khakul bo awun khakul bichina nikbul alu shob ko be ki vichun lanyam ashi khalingyu ye nivu akamla be masa cooperation ege akapul gola power response ina khakul bo na kin chwa kam aluna mlabe khwa kam sa wet wa gim ka video vin changam ina achu kholok sa try la kish video ke tia ashi cooperation ange ege working out ege coordinate chima sa kya ashimo ahun ashpulo lhaila mo ahun pulo lhaila sa go exercises ki pona de working out ipo hillakhi to de leshi vision no na lehi rom 8 la kocha ke to rom 8 18 leshi pinchane for I consider that the suffering of this present time are not worthy to be compared with the glory which shall be revealed in us. The glory revealed in us, within us. Again, you know, I agree like ichi make you timna maya you know pushu aklo ba ke I agree bolo grabes irni shakyo jukuvu kimre kazp maipo alonu kuto irni shakyo tsalana nung pepe ne shakyo de kilgalana atsilana kuto pepe chamo kim nung lolo ku swa zakala tipo nung pepe jene pa pul move kim ko yona ahu chigka ne ba kyu ya ulalona kasbe kyu kim al khapi vula akir tipo mthavikyu tipo vejono banonga regretting jene ba ning rom ka kwa ge do chiglag shoot ne khakul buye opivla ne ovla ne okchila ne viki do
이게 Xakulu 비알로는 인스바 놀러스와 자기고 이게 뭐에 이게 알루금라에 파우파르데 그레스다바 이게 faith part 니노 팔로 코퍼레이션 게 뭐야 response 야 change response change 돼 이게 디보자베네 okay acha mai question a shekau le le 오케이 okay question a video a shekau ye hen like ki hipo kikime lo bitspin sha yu ye de hipo kire ibra tla tachiban ye 오케이 ibu de apudo no di aputi khali am khali amu te khali bi zala di ina kwatle ba yu dispensation lai 오케이 the dispensation list kono hipo kikne pa za yu kikne bisku gilana ba ti bo kikne enjoy yu ne 오케이 di enjoy yu 인죽유 거치레귤러는디 아자 히보이 베르는 라키 히보 기기벨로 비츠벤샤 유예 쿠토모노 아푸티 켈리로와 안티 켈리로와 에네데야 아무 김테 켈리로 아니 이비 아유예 아치비게샤 바나 그티에 그티다 교구모교 아 티시 그티다 월라로노 페이타 모규 바비 모난 교구모 파스터 이민자 디 apu anu awu gimte panak tie Trinity Trinity gekle te panak tala kisha metro igige kma panak tie kutu tashi pe ta monan ge mo ge shaba ge 오케이 kujoyesla nyungno juide gana baye the dispensation baikue Jesus Christo ono ado agloki apu mlapebane dispensation ba ge time ge time ado ke page agzir mpena mlavenki bi mrekyo mtsimshe chepan apu ta nyungno juide na baye nongo redeem your time redeem shle bile ado kun salan bua ke bo mrem gagi be mo every moment every time quantity quality shi polo bile Galatians 4 lani shepane but when the fullness of time had come God sent forth his son born of a woman born under the law to redeem those who were under the law that we might receive the adoptions as sons you know kujo is reading by dispensation time slot na jisi na bebange ebo jisi kamla partially you know pilingye pane questioners na irja ki irjul gebla kake igem tilin no vetakak dal shul masa yola kake ya apuan ahun kimti panak the gom kakta ke muke igem apu khele apke de jisu kristo ye revelation mo apunam la bebange putia ahun kimti revelation 이게 ahun kimti de time to time irbutim golam la pu uve temporary the time to time bugono jisu kristo iring na pare he lived maybe 33 and a half years approximately kujo es kirlela pujana ba dishi tulane ibuta jisno uvengela itheye pano uveget ka ahun kimte mutsnyake ishi bi mtsimsheti John 14 John 16 bokono jana ba ike irjul gebuyete akzib shirshilaki tulane ike mo kujo es kirle no pujana ba ambiu jisna auna bide bane inne bola ni ipno igolongan le ilolo ani ipu itagin John Johnson ta semno jona baye utoye ajomko khawne pekeletne ipu diutu kiki ipune skela ino nong tsva ipu nong no igolongwa ben ino nong lola ben ishipi chipeban ige apu anu agunga kimdi bona pana khakta kugine igem nyung ichima sagiyem apu kamla kta anu kamla kta agunga kimte kamla kta apu alhu agunga kimte galu igem apu ya anu kumo anu ya pukumo agunga kimte ya pukumo nyung no tibodom smshe vetaktel na baye akirin zalaga I video la khala mla bane ige kucho yeslo gom nyunga apu anu agunga kimte ojone inkwani pi nishkape ba gem apu anu agunga kimte ojone baptizes la shipan ipu akoko akin jis jalana shipane ige ipu agunga kimte kaka kishi power hipo declaration gela authorization gela kucho yesne bane ige nyung hipo vetakak tulana baye aluye emotional komokem pavlo kirna pa ku khwae no nyung na gijem kusum la kila phone chingla gijem ke ono number gijil ki nase ke ono uvya ki kuma igem pa pav number
pau number achiplan shiglan phone chil chigete kucho yes na ning kuto instruction bangala akapul sumaya ko mushimna na kim akapul vejona awokul pupa pepeke vejona alosas kimshilan kichiplan gibi 아마도 Trinity 보는 게 라디오에서 생각이 드네. 이게라 아부 안누 아군 김태. 그냥 빠는 끔찍 바우 부터 올라라니. yes 래. yes kaput avrolai Yes. 빠는 끔찍 라케 바게 they're one in God. yeah 신노는 비게도 Father is also God. yes Son is also God. yes Holy Spirit is also God. yes 그 디볼은 빠는 one. Like yes 래. divinity Yeah. 이게 뭐 Father is not Son. yes 공 아발호노 pana audible voice na hiye inu krive like ke pau baptism na dibo bench Jesus Christ baptism yes ibu dagi Jesus Christ na baptism baptize shayog lagi awu kimde na Jesus shoy gogi dibo John the Baptist yes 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 in the form of a dove like awu di kabudara kumogibe Eh, ta kutom form. ye kublum koblum tipo misal Eh. just bench dibo kimhi dibo lodoi shiri yebo di Jesus show gogi dibo 이게 라키 이따이 보베전에 들라게 봐게 지수 그리스도의 바에 baptize 시베부 아군 김테 팔로로 이레힘 핀토나 바에 미라클 라키 무시마 shiba from day one to ambeshiri kutono te ambeshiri baptize 게게 라 이거 ambeshiri 로 ambeshiri 또 가르치바 yes ambek트 법 인스트레이션 3 years yes 라 디보 돌리기 나바 miracles 바 healing deliverance 몸 raising the dead cleansing the leper yes turn water into wine yes Yeah. all after 아무 김태나 파쇼이 고백이 되는 거죠. right yes 그러니까 tipo kirkende nim Trinity e bagi tipo nim vet almasa kiye panak tu jall all ho yes they're one as God yes right but they have their own different role chanmodi yeah different role yeah we cannot use them as one yes for example in the name of Holy Spirit 아무 김태잖아 supposing us pillar in the name of Holy Spirit ibeve epilamonjo because the authority is in the name of Jesus in the name of Jesus Like- only eh paano nga laki gecho yes but they have their own different roles yes yes if we pay you the Father Son Holy Spirit see for example I'm just na nye aplolo nye en apnelo la nye tiu de nong ye ilo la nye so ñu ngi jisulo la nye since we are in Christ does not mean we are Christ yes like we carry his presence we carry the presence of I mean ñu nga in us we have Jesus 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 Christo ñu la nye ba nye in the form of likeness in the form of image yes again this does not make us Christ ñu nga Jesus mo nye yes like that way enjoy you belong it with Yeah. it's not very easy to understand Yes. humans logic la oh na issue pim lagi Yeah. it needs faith yeah to understand na yes again the word Trinity boy Bible la kai chu it's an invented quaint word hek hage 이게 뭐 아부 안누 아후 김테 the love of God the grace of Jesus and the fellowship with the Holy Spirit yes like yes hibokolon yung kikipela yung gesho 그 Trinity ebi lo kirti kim kono mom puktom kono theologians kono Atsa boy Trinity coin out chibi yes like yes this one kaya di question hibodonet alo shigimtena ono pastor shigimti ono mehem kaya nam pashkimti di mapule bo ishe igjo video hibo la gure no alo shigimti igjo hibo vetono wala ala shilgi di bo moye kem kispo alo zaibo ga bis isim pola bible study to give you alo za shikal mai segena nisim ko bela alo za itil bengi ono la hibo shi za yuge ono pastor shigimti ju za gem ko shigimti 이다가 next video 로 쇼. shigimte 아멘. amen alo she 알았어.